Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono do hatani Tuhan Jehovah, manangise na mamelehon hamuleteon, ido na pasangapau jalama bahedalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaon di debata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangi dohami tuho, sailehon ma todim na badiai tu bagasan rohanami, sai payat di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami, sai ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami mangulahon lomo ni roham, asa lamarlas ni roha hami midadenggan ni pabahenammu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata, ndang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu jalan ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di turu ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon guarni debata, yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogot, akka namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasa siulahonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum,
manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina onom, ari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahenido, ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapom mudonatorasmu, asa martua ho, jaleleleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiyahon, unang hoolo makatidakon hata na sotutu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dan jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tupatik nasa pului odo. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata. Pargogo naso hatudosan jala parimas, siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton, pinopar ni akka naso goroha diau, alaya si dorohaku diakka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patikki. Atong rak maidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Maredehita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangi ang mahita
Ale Tuhan di bata amanami Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargugu na suatu dosan sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahu ulahami marhite sian pangalesyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naruai, nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangalasyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami hona uhum alani dosa nami i. Alai na tarsol bagi dohami numaing alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho. Ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru matodi perbadia tu rohanami be. Asa tarbahen hami mangoliyuho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuhangoluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasaan ni dosa. Songonodo pakkahulong ni debata di portibion. Pola do anakna nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Maredehita.
tatangihon maha tani debata turupuk epistel di hari mingguon ima nanienet sian Lukas bidusia mamuka sian ayat 22 sahatu ayat 27 tajahama marsikat sorin laos didokma ia anak ni jolmai ikong godang do taunonna bolokono ni akka panungganei situa ni malim dohot siboto surat do ibana dungi pusaonna do jala mulak mangulu do iba diari patuluhon ay aguan hosama nanaing paluahon hosana alai na aguan hosa alaniahu ido na pangulu hosa asa naolo maila alaniau dohot alani akka hataki pailau ni anak ni jolmai do ibana dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana dohot na di amai rapon akka suru-suruan na badiai ima sahakna martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupeopsa amin meredehita tidak koma haporsiautai songon nahina tidak ko ni dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea diribata Jehovah ido ama pargugun na suatu dosa na tumpalangit dotan au porsea Yesus Kristus anak diribata Jehovah na sasadai imana tinubun si Maria na gabi-gabi seto di porbadia andorang soguhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman silatus na matetar pajal loy mana di hau punor silang na tua tumanuturu dun di tanah na mulak manguli di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudud siamun di bata Jehovah amanai pargugun na sohatu dosani di semai mana pai mulak sogu tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panyala Kristen akka na badia dohot dasa ani dosa dohot diatai na madok mula mangulu dosugu dangi halak nong mate dohot di hanguluan na surasuda amin. Tabegema kor sen inatresia diuduti kor ama.
Titing namasa diuriata Minggon 15 September 2024. Napat jolo dadana nasora. Di bahasa-bahasa tuata dosara dadana boru di keluarga Samuel S. Silitonga Inang Boru Bangaul na di hari Rabu tanggal 4 September 2024 dengan nasida di Jalan Dalang Gang Arjuna RT 6 RW 5 nomor 10 Lalu Munjul Manang Wiktolu. Napa duaon nanaing marbagas. Naing majalo pasu-pasu babagas sema Bimo
Eka Budi Putra Ruas Ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, anak ni Amang Budianto, tu buni Inang Sofie Krismawan, Sian Jalan Haji Abdul Rahman, Gang Iman nomor 20 RT 4 RW 5 Kelurahan Cibubur Wik 10. Dot Orwana Arta Ristria Boru Saragi Sialagan. Boru Niamang Hitamaro Asimura Saragi Sialagan Nainan. Tubuni Inang Gustiani Boru Purba. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Haji Abdul Rahman Gang Iman nomor 27 RT 4 RW 5 Kelurahan Cibubur Manang Wik 10. Pamasu-masuo di Patupa hari Sabtu tanggal 5 Oktober 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Titing Parjolo Daud Paduahon Naing Majalo Pasu-pasu Pabagasoma Lamhot Mose Saron Tambunan, anak ni Amang Maruli Tua Jonathan Tambunan, Tubuni Inang Norita Boru Manalu, Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Praji RT 5 RW Sada nomor 70 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wiksia. Dr. Wana Kristiana Boru Panjaitan, Boru ni Amang Charles Panjaitan, Tubuni Inang Diana Boru Sihaan, Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Nurul Yakin RT 14 RW Walu nomor 40 Kelapa Dua Wetan Ciracas Manang Wiksia. Pamasu-masuo di Patupa hari Sabtu tanggal 12 September 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Titing Parjolo Naing Majalo Pasu-pasu Pabagasema Yudi Mario Manurung, anak ni Amang Mariot Manurung, Tubuni Inang Hedi Merliana Borisitorus, Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Waru nomor 74 RT 5 RW 2 Cilangkap. Dr. Wana Maria Saulina Boru Tapubolon, Boru ni Amang Open Darling Tapubolon, Tubuni Inang Megawati Boru Panjaitan, Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Kelapa Dua Wetan RT 14 RW Walu nomor 25 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Manang Wiksia. Pamasu-masuo di Patupa di hari Sabtu tanggal 12 September 2024 di HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap masuk pukul 8 WIB. Napatoluon Ruas Napida mulai sadarion Pida Uriado keluarga Alex Jonathan Eksaudi Simatupang, Inangi Ria Siska Boru Sianipar Rabdo Sada Bawa Yanakon Nasida. Pida Tua KBP Taman Adiaksa Resort Serpong Distrik 20 Sada Banten. Inganan Nasida Gian di Kapung Malaka Kelurahan Munjul Kecamatan Cipayung Manang Wik 4. Napapaton Ponarut Permahanion Pamisangon Manang RPP. Mamuk kasadarion Onaruhut Permahanion dot Pamisangon do Ernest Valentino Sinaga. Alamar Bagas so Pangatayon Niuria. Maringanan di Komplek Kubat nomor 22 RT 5 RW Sada Kelurahan Cibubur Manang Wik 10. Napalimahon Parteangangan Wik hari Selasa tanggal 10 September 2024 Patupa Unihuriado Parteangangan Wik Sada saat Rodi Wik 12 di Gareja. Dohot live streaming masuk pukul 10 siang WIB
nama jabui ima ruas wik 5. Napaonopon Dewan Koinonia. Kunjungan gerejawi Kor Ama Partukuan. Mamuka hari Sabtu saat hari Senin tanggal 10 tanggal 16 September 2024 borhat do bunguan Kor Ama Partukuan patupahon kunjungan gerejawi Tua KBP Kedaton Bandar Lampung. Sekolah Minggu hari Sabtu tanggal 21 September 2024 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pembekalan guru sekolah minggu maringanan di HKBP Resort Cipayung Cilangkap masuk pukul sia wib jala borha do utusan guru sekolah minggu ni Huriata Tolu Halak. Napapituhon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuama ditangyang tak karuas ni Huriata na di bagasan Parsaiton. Songon naung tersurat di titingta. Napawaluhon boa-boa. Disakapi Huriata do patupahon penggantian sound system ni gereja. Jalanunga ditolopi di rapot perhalado. Laos di Patupama mulai hari Senin tanggal 10 September 2024. Obartu program kerja ni Huriata tahun 2024 marhite titingon pinangido tusude ruas ni Huria asata pasat bema peliat tahun tu Huria manang tu situa wiknabi napasiahon panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon dohot hut HKBP Cibubur pa 45 tahun. Hari Rabu tanggal 10 September 2024 Patopaudo rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siawib maringanan di konsistori Laos titingoma nagabe udanga tusude koordinator asa reta madohoti rapoti. Daftar guar ni ruas nang pasaton spontanitas dot persembahan kasih boy mata jaha di titingta. Titing tabahan sian panitia. Diamu amanginang ruas ni Huriata KBP Cibubur. Hami sian panitia parjolo mandok. Mau liate tutonga-tongata. Dung diberi kami aka partisipasita di Wiktabe manang di kategorial. Naung pasahaton akan aboy terpatupana di piga-piga na diharapkan panitia boy manggohi kas ni panitia na lawasi pasaton na haduan tuhuria gabe pakeon ni huriaon ulaon pakubasion di tahun 2025. Nunga tawodara manang nabiga akka kegiatan naung diulahon panitiata mulai dibentuk di bulan-bulan naung salpu. Di sarana songon mengalian bikisan lebaran tu warga yatim piatu narong di sekitar Huriat tahun, Garejat tahun. Napaduahon mengalia bingkisan kasih tu di Piabel do yatim piatu ruas ni Huriata. Songoni nang kunjungan kasih tu akar ruasta naung marsait martaut-taun manang sakit menahun. Namangihut nunga diulau panitia kerja bakti payas sepanjang jalan Rawabola rap dohot pemerintah setempat manang warga setempat. Namangihut di tanggal 17 Agustus naung salpu tapatu pado perayaan peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia napapitu polisiaon rap dohi tatong dohot
aka warga di sekitar tahun. Songoninang pemeriksaan kesehatan gratis ruasta dohotu warga setempat. Puasa amanginang gudang aka ulau tahun berkaitan tu aka masyarakat sekitar manang nasor ruasta memang odo sasaran ni tahun AKBP di tahun 2024 tahun 5 tahun oikumene inklusif naikon peduli do kita tu nasor wasta baik masyarakat maupun organisasi dohot akan asing alanido amanginang nanang siulahonot tadope di arena mangiut tepat di tanggal 5 Oktober nanang ro ulahonot tadope tong pesta budaya Batak di Jambore. Yakit doami panitia nunga taboto informasi salu na marhitiak kasih tuatta di wikta ganuk. Alai tung masayo dolonon nami do asa ria kita madohoti ulauni diharap kami minimal 50 halak ma par week asa ramai hita di si jala di bereng natorop kompak ni AKBP Cibubur. Mengihut di tanggal 10 Oktober malam. Patu-patu tado malam puji-pujian. Nah ni dohotan ni gabungan uik kategorial ama, kategorial ina, do taudang do piga-piga gereja tetanggata. Jadi asa tongma ria hita mandohoti. Songoninang di pesta ujuk manang pesta kotilota di tanggal 20. Di si sehari per minggu do hita jala Arab doroa sudah hita Arab do taka yanak kota mandohoti pesta kotiloni. Las disima pesta puncak ni tahun ekumene inklusif patu kota do ulang tahun ni uriat tahun napa 45 tahun. Diaka kegiatan ni amang do tamu na inang saluna ruas ni uria na olong yami jalan nama kaolong itu atas Yesus Kristus. Dung dipatu pahami piga-piga aka mangalului dana tuson sian kita saluna ni wita. Uberek kami di rapat nami terakhir tinggal sebulan naik nama ulau tahun hira nama saya orang dope na diperbaga ni rohani panitia asa boy mencapai target alani amanginang di bagasan sadarion di minggota sadarion dot tolu halinai per minggota nalahoro di patu panitia do mangido pangrupiah sa kamu margite pelean nabui sian yes nirwata mangalian nakingan ra nunga tajalo amplop di pintu masuk jala hubereng langsung ko nakingan do inang kitua panitia mabagi amplop tarsongono mara amplopi amanginang sian yas nirwata taisi mai alai tapasahat mamnon ditiki haruar kita sian garejaon pas ditiki habis majalang amang padita do nama amang nama ragedda disima tapasahat amplopi songonima nabuy pasat kami nang siap panitia akan orang lubi marsiat juan kita sama kita di ruas tahun anggia dapat adamian tu joluan nyari jala lam tu tingganna uriat tahun waras madi kita mau liate sama menima titing nama sa di uriat ta sadarion dua ma nama masuk-masuk tabigima kor sian web 2.
Mare dehita utta papungu pelias sadaya sadabi. Deho tu ayak sada.
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha persyaon. Hatani Tuhata. Turpuk jamita. Si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion. Minggu pasapuluonopon. Dung Trinitatis. Imana tersurat di buku Pesalmen bidu 110 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat sia. Pesalmen 110 ayat sada sahatu sia tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi. Holonggo rohaku di Jahuba. Ala naung ditangi hos jauh-jauh ki. Parhura jayokku. Ainunga di paelek pinggola tuau. Jadi sai jowokku maibana. Saleleng au mangolu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamatean au. Jalanunga pola mangonai tuau akka hagogotan ni Banuatoru. Nunga pola mangonai tuau hagogota doho pardangolan. Dungi hupa jauh-jauh magoari Jahoba. Ale Jahoba, sai paluama todiki. Para siroha do Jahoba, jala nabonar, jala para siroha do debatatai. Siramoti akka siujuroha do Jahoba, nunga tuk tarjepo lau, jadi ibana mangurupiau. Mula mahoali todiku tu para dianami ai denggaddo uhummi Jahoba tuho tongodo nunga di palua ho todiku sian hamatean mataku sian ilu-ilu patu siap partuk Tuhan. Sai marparange di jolo ni Jahoba maau. Dia kaluat ni halak na mangolu ido sahana. Hamuna kadonga saha persyaon. Hita hulian itu hata narak marpungu di mingguta sadarion. Horas madita saluna. Horas madita saluna. Parjolo sahali turpuk taon omma ede puji-pujian ni parpesalmen manang jojo tagoari doho padohan Raja Daud diturpu homarede ibana dalan na makamuliatehon akka pasu-pasu na pinasahat ni dewata di ngoluna nagoda nga pasu-pasu di pasahat dewata tungolu ni parpesalmen jala maka mulia tehonima marede ibana mamuji Tuhani. Hamuna kadonga saha persyaon memang ima ciri khas ninggolu ni parpesalmen. Molo tajaha buku pesalmeni sude hira di sude bidang kehidupan do sai marede parpesalmen manang Raja Daud. Marede do ibana tiki tangis. Marede do ibana tiki marsak. Marede do ibana tiki mangadung. Marede do ibana tiki lasrohana. Marede do ibana tiki martangiang. Marede do ibana pasaha elehelek pangidoan na tuado panide bata. Jala di turpuk taon. Marede ibana pasahaton hamuliateonna
tuadopan ni debata. Nagoda nga pasu-pasu di pasahat debata tunggolo ni parpesalmen. Alani marede ibana makamlatehon aka pasu-pasu. Suku-sukun dia mahurua aka pasu-pasu na pinasahat ni debata tunggolo ni parpesalmen. Hamuna kadonga saha porsyaon memang molotaja hadi jolo ni turpuhon nagoda nga masalah, nagoda nga tantangan, nagoda nga liku-liku perjalanan hidup nanyadopan ni parpesalmen o dingoluna. Dia karina salpui godang masalah tantangan nanyadopan na dingolu ni parpes. Heado ibana tolping tu hamatean, heado ibana sornaeng mate, heado ibana hampir sudah hala Israel, hala Yahudi mangalele naing mamunu ibana. Heado ibana buronan ni Raja Saul dohot akaparanganna. Heado ibana dilele si Goliat dohot anak ngasi siap salon. Sudah halak naing mamunu ibana. Heado ibana leleng martabuni di sadagua. Ala memang nanggo sahala jolma pedang adong dongan na di portibion. Sudah do halak naing mga lili, naing mamuni ibana, naik pamate hon ibana. Alay gudak pia kamasala tantangan na niya dopan nay, dangalani dosana, dangalani salana, alani halak na marsugo ni roha do ibana. Pola didok diturpuk tao na kamanginang, diaya tulunakin, nunga pola dihaliangi, akarate ni hamateanau. Lapatan na nunga tunga pala jono kamatea tibana ala ni sudia kamasala tantangan nai maju pe ibana tujolo hona tu hamatean tu sapik pe ibana sornaing mate mundur pe ibana tok kamatean dihaliangi ratte ni hamatean ibana diayat onom didok nunga tarje polau dang margogo biau nunga tunga pala lemah pakilalaku idona naing dohonon na jala diaya tualu gok ilu mataku jala patu sai holan na tartuktuk lapatan na nunga tunga pala jono ibana tu hamatean alanya kamasala tantangan nanya dopan nai hamuna kadongan heado sahala dokter madok songonon dangadong benahumatsi dingolu ni hita jolma molo nunga binoto naing mate iba contona au tadong madok tu hita ko mate hita sugut na hatsita pakilalata dakso nang bingolu taon dang na selera behita manga natya kamanginang na haduk nga baro hono bay ganggo mate ro sugut babulus matersonar pinamate iba ate na hatsita na kamang lobi siani mapakilalan ni si Dauton ala ni godang ni masalah tantangan na niadupan na ala niya ka na marsugo ni rohay sasatokin tolpingulu na tuhamatean sasatokin dang marhosa beibana ala niya ka masalah tantangan na nagodang masalah tantangan na niadupan na alay sada na nagsitirota marhiti turpuhon nakpigoda nga kamasala tantangan na niya do panay holat tu debata ibana marpos ni roha holat debata di bay ni bana pangalualuan na ala holat debata di ayat 2 dohot di ayat 3 di ayat 4 didok sai hupa jauh-jauh guari Jehovah lapatan na holat tu Jehovah do ibana mangalualuon sudia kamasala tantangan na niya do panay dangarong dipakai ibana jolma na gogo ni portibion na gabi pangalualuan holat debata Jehovah do di jauh ibana di sudia kamasala tantangan na ala holat debata na gabi pos ni rohana ala holat debata na gabi pangalualuan na di padua debata ibana sia sudia kamasala tantangan nanya dopan nai odo na parjulu sahali na naing dohono ni turpuhot tu hita songo parpesalmeni dongoluta songon raja Dauti dongoluta saliling goluta dihasangat adopata taunota masa tu hita arsak
paru kiloni dang boy de sodai sita tu arsak paru kilon margati-gati arsak paru kilan naro tungoluta alai tatiru ma parpesal menon manak songo dia pe balganya ka masalah tantangan na tadopi manak songo dia pe arsak paru kilon na sosot tungoluta tatiru ma parpesal men hola tu debatado ibana mangalualu hola debatado di ibana pos ni rohana dangarong di ibana pos ni rohana na di portibion dangarong mangalualu ibana tunagogo ni portibion alai hola tu debatado ibana mangalualu hola debatado ibana pos ni rohana ala hola debata pangalualu pos ni rohana di palua debata ibana sia sudia ka masalah tantangan nanya depan nai diurupi debata ibana dia ka arsak paru kilon nai songoni maniak kita dang boido honot ta sodai sita tu arsak paru kilon dang boido honot ta dang marukil hita sadele ngoluta di portibion margati-gati arsak paru kilon namasa nasosot tu ngoluta alanita tiru parpesal menon hola tu Tuhani mahita mangadual unang mata dua hutulongata na di portibion na meoleol songonarung godongan na di portibion boido sonari tapabua tu akadongata alai sogot hadua molodak talia pangidoan na boido gabi musuna ubal gadi hita alani na meoleol songonarung goholong pos ni rohana di portibion alai na hot holat tu Tuhanido holat Tuhanido di bai parpesalmen nagabe pangalualuan nagabe pos ni rohana ala hola Tuhani pos ni rohana pangalualuan na diurupi di palua Tuhani bana sia sudia ka masalah tantangan nai dalan na makamuliate honima diturpuhon marede bana mamuji pasangapot Tuhan hamuna kadongan labba laun edeni parpesal menon gabe edeni bangso Israel don setia marpesta pasca nasida jadi molo di padan Nairobi akamanginang sahali sataon lilingi pituari pituborngin say marpesta pasca dohala Israel pesta paskaon marningot haruruar nasida siap parhato bana Mesir setiap marpesta pasca nasida say jedehon nasida do edeni parpesal menon marhite edeon naing ajahon ni parpesal men bangso Israel asadoh nasida mamuji pasangap dewata mangihuto parpesal men dakola dinggolu ni parpesal menadok pasu-pasu di pasaha debata di bangso Israel pe naguda nga pasu-pasu di pasaha debata aha pasu-pasu di pasaha debata tu bangso Israel dipilih debata na sida gaji anakna di palua debata na sida sian parhato bana Mesir di palua debata na sida sian habuanga Babel di ramoti debata na sida 40 tahun di parhorsihan jalaboy na sida masuk tutano kanan nani baga-bagahon ni debata godak pasu-pasu di pasahat debata tu bangso Israel alani diajak parpesal men asadoh ma bangso Israelon marede mamuji tu hatta dalam nasida maka muliate hona kapasu-pasu na pinasahat ni debata alai nuang di mingguta sadarion ajakan dokter pohon nak tuhita salutna mangihutto parpesalmen dakola dingolu ni parpesalmen adok pasu-pasu di pasahat debata dakola dingolu ni bangso Israel adok pasu-pasu di pasahat debata dihitaope nagoda nga pasu-pasu di pasahat debata hitabema marningot akadia pasu-pasu na pinasahat ni debata di ngoluta sudedo ngolutaon hola pasu-pasu siad debata hola boy pehita mardalan daktarasa belgani pasu-pasu ni debata hola boy pehita satadi marhosa daktarasa belgani pasu-pasu na pinasahat ni debata dilihat Tuhani akan arikoti di ngoluta dilihat Tuhani akan sipangano paradito dihita dilihat Tuhani akan pariana kono dihita dangalani gogot tai sudei holan alani asido hotolongi rohani debatado alani asido hotolongi rohani debatai patut ikok kamuliate honotai tuadupan di debata ikon hamuliate honota aka pasu-pasu na pinasahat nai aladang ala gugutai aladang ala malotai holan asini rohani debatado alanido akamanginang
marhite turpuhon dipaingot parpesal meddohotita asa taida asa taberek tatada kabalgani pasu-pasu na pinasahat ni debata di ngoluta boy do pihita sehat nuaeng boy do pihita marhosa nuaeng boy do pegajang umurta sahat nuaeng sude hola pasu-pasu sehat tu hatado mangihuto parpesal men ia dilihat debata pia kapasu-pasu na godangi di ngoluta di ngolu ni parpesal meddoho bangsa Israel dang narong diharapot tu hatta siak kita hulia majoga jangu muria mataon asa ilano jomas dia nasa belgani gereja dang diharapot tu hatai hulia majo seha inataon asa ilano jo hepeng dia nasa belgani gereja dang diharapot tu hatai alai sadana ni harapon itu hata dilihat Tuhan akapasu-pasu na gudangi dilihat Tuhan gajangi umuri dilihat Tuhan akahipasoni dihita asa tapuji doiban holani do hape saka mi Tuhan dilihat Tuhan ya kagajangi umur pasu-pasu na gudangi itu hita holani do hape saka mi Tuhan dilihat Tuhan ya kapasu-pasu na gudangi itu parpesal Raja Daud holani do hape saka mi Tuhan dilihat Tuhan ya kapasu-pasu na gudangi itu bangsa Israel asa pujion nasida do hapi debata asa tapuji do hapi debata dangarong nasing nani harapon itu hatta siak kita iya soholan asa tapuji ban hola mamerengini anak kamanginang dapatuk manyan nanggo sahali sajom iko kaluar hata pamujio satebi siapa mangat taon alai tabereng magudangi hala Kristen nuang nanggo sahali sato ngataon dakya haruar hata pamujio siapa mangan alanido marhite turpuhon tapuji matuhani dilihat Tuhan ya kapasu-pasu na godang itu hita mangolu hita sahat tunuang nunga godang dong atajol manau parjolo siak kita HP hita di pangolu Tuhan ido pe hita dilihat Tuhan ido pe gajang umur hahipaso di hita tutu adok sakak mitu hata adong nanigil itu hata siak kita dia mai asata puji doibana patut nyani ko pujiot taibana setiap saat manang di dia hita maringanan manang haulau tasigano pare patut iko pujiot taibana asal nak terhirit Tuhan na mga liana kapasu-pasu na gudang itu hita iko pujiot taibana marhiti akapangalaka pamarekta sigano pare iko tadahita mamuji pasangapot Tuhan Yahudok di jamita kwa kamanginang songod dia hita mamuji pasangat Tuhan dak polai kon marsinggak kita yas palam mamuji Tuhan dak polai ko tiarap kita yas palam mamuji Tuhan sotung itu idolus mobil hita te alai na mamuji pasangat Tuhan do hita 5 minit pe manogo na isi hicat kita martangnya kita tuadopan ni debata tapasaha daging dohoto dita tuadopan ni nama muji pasangat Tuhan do hita molo denggan ture pardalanan ni keluarga ta molo saya lalak bo pemerbeda yama dohotina songo dituba na julu masyat Tuhan tetangga te Islami pe iboto madok da keluarga si puji Tuhan keluarga sasatoki kola nama lapak-lapak ido dohonon nate nama muji pasangat Tuhan do hita molo ture dengga pardalanan di keluarga ta ay partuba penga maila merbeda muaing posdor hak da tungaung be Jakarta na sa merbeda ya marohotina adong go pia kamanginang gudang ate hafe partuba najulu na may banggo memang najulu tong ituba nangiriya nate ay bonani garong narafo ido ilubukun ego ada yang gungaing dang be ngabertuba be partuba bapos doro hanggo Jakarta dang masa bingai kota hitate nama muji pasangat Tuhan do hita kainang molo denggan ture dame pardalanan ni keluarga ta nama muji pasangat Tuhan do hita molo do hotita majuju ya kaya anak kota ya asa dingot nasida marminggu madohoti pertanyangan dohot akaulau di tonga-tonga ni hubia nama muji pasangat Tuhan do hita molo ringgasita madohoti akaulau ni huriai akaido dalat talau mamuji pasangat pot Tuhan dak polek komodo pita dia sepalam mamuji pasangat Tuhan nama muji pasangat Tuhan dohita taliati kita satokin martangnya tuadopan itu hatta ido dalat talau mamuji pasangat Tuhan
Idonani harapon itu hata tu hita. Molo dilihat Tuhan pia kagajang umuri. Alani sudah ngolu tahun hola pasu-pasu siat Tuhan. Dangalani gugutai, dangalani moratai, dangalani sangapta. Asido hotolongi rohani Tuhan do. Sudah narong dihitai. Manang nasada motor pia dong di bagasta, dangalani gugutai. Asido hotolongi rohani Tuhan do itu hita. Guarra masini roha. Dak patut hagijak konoton. Asido hotolongi rohani Tuhan. Nasido rohani Tuhan dihita. Dilian akan adongi dihita. Alani tapak kemanang akan anilian Tuhani. Mamuji pasangap pun ibana. Tapak ke maka pasu-pasu asido hotolongi rohani Tuhani. Dalat talau mamuji bana. Tapuji bana dingoluta. Molo sehat tita. Hasehatot tay tapak ke mamuji pasangap Tuhan. Molo las perohata. Tapak ke malas ni rohat tay mamuji pasangap po Tuhan. Molo godak pediliat Tuhani yaka sinamot di tonga-tonga ni ngoluta. Tapak ke maka sinamoti. Dala talau mamuji pasangap Tuhan. Asido hotolong rohani Tuhan do. Sudi akan adong dihitai. Alani tahamuliatehon. Ido nanang dohono ni parpesal mediturpuk daong. Halak na betul-betul manada. Balganya kapasu-pasu na pinasahat ni debata di ngoluna. Patut ikosidok mauliate tuadopan ni debata. Doho sabaliknya. Jol mana bakol na maol madok mauliate tuadopan ni debata. Ima jol mana so perduli. Ya kapasu-pasu na pinasahat ni debata. Halak na perduli mahita. Ya kapasu-pasu na pinasahat ni debata. Tahamuliate ho pasu-pasu na pinasahat ni debatai. Marhiti akai de puji-pujiata. Atok tahamuliate ho pasu-pasu nai. Marhiti naringgasi ta. Mamuji pasangapun iban. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami Tuhan marhiti hatam. Na pinasahat ni parpesalmen. Jalaido Tuhan kurajumihami. Nakatap Tuhami huriam lumobi di minggu nami sadarion. Marhite hatami di pengot Tuhami Tuhan. Asa hola jauh-jauh tuho kami. Asa hohu baik kami nagabe pangaduan nami. Pos ni rohanami. Dingolu nami na dihasyanganon. Asima roham dihami. Suatu katami tu bagasa roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tuko sulu-sulu dihami. Lau mangudu tinggol-ngul nami tu akatikinan yang roh. Nak tu akatikinan yang roh petu hatok tonggo pesihol rohanami. Tok-tong matuha pakuling ngolunami. Asa hatami nagabe hadda ngabatabat di ngolunami. Asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi. Ali Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Di minggu nami sadari o Tuhan hubwa kami tu adopamu. Akka perdalanan ngolunami dohok keluarga nami. Asirohat Tuhan. Iring-iring togu-togu perdalanan ni keluarga nami be. Padawa karsak, padawa batabat, padaw parsahito siya tonga-tonga ni keluarga namin. Tabay matuhan, akapasu-pasu, akasilas ni roha dihami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nangakayan ako nakapahuputuhan, nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga namin. Manang gidiabe na sida maringanan, nadao manang najonok siya kami, ramoti na sida saluna. Molo di baga sa parsikola na kaya nakon nami Tuhan asiroham. Ramoti na sida lau borhado lau mulak sa parsikolan na. Buka rohado pikiran na sida. Asa takas diatusi na sida. Aka parsajaran na pinasahat ni guruna. Asa dong muselaba na sida. Na mga luluy makalujaho parbinotoani. Molo na mga luluy karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham. Sa ipatongo matuhan akaparkarejo na hobartu na sida. Asanggia doho marolopolo marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo na undapok karejo petu hatabay silas ni rohay. Asanggia marhite siya ni Tuhalam ditada nasida asido tolong. At toko matuhadongan nami. Mia maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Bay na kabagas nami. Tuhabagas silas ni roha dihami. Lumobi mamuji pasangapoko. Pasu-pasu akan ahulahami Tuhan. Di balia doho di huta di kantor doho dia kapar karejuan nasik Tuhan asanggia marhita kaulaun nami
saha pasu-pasu mi tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion nunga hutangi hok kami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Macai godang na naik si halas soron nami, godang na naik pangidon nami tu adopam. Tarlobi ma Tuhan di nabina sabasahomu sadada danak boru di keluarga nyamanami Samuel Silitonga inang boru lubang gaul asirohat Tuhan di poso-poso na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nasida pasu-pasu matuha poso-posoi iring-iring togu-togu pardalanan ningoluna asanggia gade jol masitiruo museibana di tonga-tonga ni huriam tua katikin anangro pasu-pasu nang natorasna lean gogo Tuhan asamar gogo natoras manogu-nogu dana hiho Bartolomone roham suak songoni ma Tuhan diana doho boru ni huriam di nanaing mamukka pardonga saripeo tua kaari nanaing ro ima Tuhasi bimo eka budi putra dohot siarta ristria boru saragi sealagan nang disilam hot Mose saron tabunan dohot disi Kristiana boru pajaitan suak songoni disi Yudi Mario manurung dohot disi Maria Seulina boru tapu bolon asirohat Tuhan pasu-pasu manasida dia kaari naum binuhulasida pakke mahuriam name meti parhiteamu mangapeho pasu-pasu nasiako itu anak doho boru ni huriam asa gade ripe na tarpasu-pasu ripe na berbahagia marlas ni roha nasida naktu akatikin anang ro naktu akatikin anang ro petu hatta baya kapasu-pasu silas ni roha di nasida asanggia marhite siani Tuhan lam ditadana sida asidohot tolong suak songoni ma Tuhan nang di ruas ni huriam keluarga Alex Simatupang inanami Ria Siska Borusianipar napida huria nasida tu huriam HKBP Taman Adiasa Resort Serpong asirohat Tuhan lam tabay tok-tonga kapasu-pasu silas ni rohai di tonga-tonga ni keluarga nasida iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nasida juluani nasida Tuhan dia kadalan anak sidal nasida juluani nasida dia kaulau anak siulau nasida juluani nasida dia kapikiran anak si pikiran nasida unang loas nasida Tuhan mangalaka somar donga dohoto dongani nasida tabay silas ni rohai nak pepida nasida Tuhan madapoton huriam HKBP Taman Adiasa suak songoni ma Tuhan nang ragamnya kegiatan akapakobasio na naik patupau di tonga-tonga ni huriam di bagas saminggon partangyangan wek partangyangan lansia nama dulu namar sahid sermon SPH partangyangan remaja naposo sermon parhalado rapo panitia doho ragamnya kalatihan-latihan kur na naik patupau di tonga-tonga ni huriam asirohat Tuhan pasu-pasu saluhu na kaulau di tonga-tonga ni huriami padawa kaulau ni sibolis molo tungadong na nang manggugaya kaulau ni huriam asanggia sonak soharibo-ribo aku huriami Tuhan mangguru honak kay de puji-pujian tarlubi Tuhan mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu punguan kor ama partukuan ni huriam HKBP Cibubur natongon waeng madapoto dongan nami saha porsiaon di huriam HKBP Kedaton Badar Lampung asirohat Tuhan dongani ramoti nasida di pardalanan pada wakabataba pada parmaran asa toktong di bagasakai pasolas niroha nasida ma ngedeho nakai de puji-pujian lumowi Tuhan mamuji pasanga poko nang dinamula musetuluat nanyon di bagasan hai pasod doho las niroha suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion godang na naik si halas sonon nami tarlubi ma Tuhan di amanami nanami ruas ni huriam namar ningot dia ka ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu ulang tahun pardonga saripeon asimarohap Tuhan
lam tabaya ka pasu-pasu silas ni roha di nasida sa pala naong dilyako ka umur nagajang di nasida unang malang asido hotolong tabay matoktong umur nagajangi di nasida asangya marhite siya ni Tuhan lam ditada nasida asido hotolong pasu-pasu nang aka keluarga nasida pasu-pasu nang aka ulaw nasida asangya marhite siya ni Tuhan lam ditada nasida asido hotolong suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion hubak kami tu adopamu akadongan nami ruas ni huriam na di bagasa parsahiton tarlubima Tuhan dia manami amang el manurung weksada na tongon waeng o nami di rumah sakit pon nang dia manami amang igultom wek dua na tongon waek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang dia manami amang ahutagalum sian wek dua na tongon waeng o nami di rumah sakit Pak Mawati nang di si el saburu parapat sian wek 10 na tongon wengok name di rumah sakit Duren Sawit nang di si Ricardo Huta Barat wek 10 na tongon wengok name di rumah sakit Mitra Keluarga asiro hatu hadis sudia kadongan nami namar sahiti nang nasohagwara kami akaruas ni huriam na di bagasa parsahiton saluhu na nasida hubak kami tu adopamu asiro hatuhan surdu ko tangamu nabadiye nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahat jalatari parhamalumon nasako itu nasida masih holo pehamilanau maka hamalumon lianau maka gajang nyumur asanggia to katikina nengro boy hami marlas niro hatoktong mamuji pasanga pokok satokin nai Tuhan naing lebih mahami madapot to nakabagas nami ramoti hami dia kapardal nami padawa batabak padaw parmaran palas rohanami anno Tuhan boy pajupang dohotakan awawlong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami ramoti pasu-pasu hami saluna jalo matuhan ilhelek pangiduan namion marhite-hite gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan na amin di namarede hita bukuede 754 laos tapapungu mapelean na paduahon.
Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana ni lehomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu main jalaramoti. Asa hupara siya kami peleanon patibulhok karajaom. Dito nga tonga ni huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaom, say sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangoluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amen. Shalom, Horas Marita. Foto iklan tahun inklusif Pesta Kotilon. Bulan Korama, kita mau foto bersama untuk keperluan iklan tahun Oikumene inklusif. Gabung dengan Teresia. Perjolo Teresia.
Ya. Perjolo Teresia untuk iklan tahun Oikumene Inklusif Pesta Kotilon. Alana hola sonari nama waktunya. Sabar mai tamang. Pungan korama sabar mai tapi mahon nata. Ayo. Ise juru fotona. Multimedia. Multimedia tolong. Multimedia dari panitia. Aisi do juru kamera muna. Setelah Minang, formasinya kurang bagus. Kurang lebih tuh son, amang, inang. Asa begak foto munai. Iya. Kurang melingkar, biar cantik fotonya. Kurang maju nang.